me o tla kgona go mpona ka otloloa. Dumela wena momamedi ya sa tswa kena ho marangrang mo soma wa Afrika Borwa, Afrika ena kaofela. Kgotso. Ke sa tswa botsa le hodimo potso. Hobane modimo ke modimo o bonang le pelo ya motho. Hore modimo o reng ha bona pelo e nka qeto ya o lahla leseya. Ya o leseya tlasa sefate le sale mono le kekeng la itwanela, le kekeng la bua, le kekeng le sale hona temong. Modimo o reng ha bona pelo e jwalo e tsebang hantle hore ha ipotela le motho wa ntate e ya mosemeng le ngwana o tla ba teng. Kore motho a etsa ntho a itsebang hantle, e re ha qeta ho etsa ntho a itsebang hantle, ntho a itsebang e mo makatse, ntho a entseng a tseba hore ho etsahala eng, e mmotse dipotso, e mo hlome dipotso, a hloleha ho di araba. Modimo o reng? Ke emetse karabo. Motho a tseba hore seo a se etsang ha se a loka, ha tlameha ho se etsa, empa tswele pele o se etsa. Modimo ha bona pelo e jwalo, Modimo o reng? Wa tseba hore ntho e etsang eo a se yona, ha ya loka. Wa tseba le kelello o leng ho yona hona jwale a se yona. Wa tseba o lo rebe hona jwale ka tlung ha ona kgotso, ha ona khutso le a lwana. Wa tseba Modimo hantlentle o no o re isa kae? Modimo no re isa kae rona batho? Hantlentle Jehova o no re isa kae? Hobaneng o ile wa re bopa ntate? O no re isa kae Jehova hantlentle? A ko mpolelle Modimo, a ko nkarabe o seng hona. O no isa kae clever ene e bitswang motho? Modimo o no isa kae? O no isa kae tsebanyane ena e bitswang motho ntate? Hantlentle o no isa kae Jehova? O no isa kae tsebinki ena e bitswang motho, tsebanyane ena e bitswang motho? Hantlentle Jehova, ha o no re bopa,
o no re isa kae ebile o re bopa gore re tshwane le wena. Modimo ra tla ra o leka hle, ra o leka o le lehodimong la hao, kore ra o leka Jehova, ra o leka kore ra o tena o le lehodimong la hao ntate. O no re isa kae, o no re isa kae Jehova, o no re isa kae? Re a thiba ka mona, re thiba banna, re a thiba ka mona, re thiba basadi, re a thiba ka mona, re thiba bana ba banana, re a thiba ka mona, re thiba ba bashima. Ntate hantle o no re isa kae? Hoba jwale ka re se re tseba le ho feta. E ka re tseba le ho feta. Re botse binki bana. Ha ona ntho re sa itsebeng. Jwale ntho e tenang ka ho fetisisa ntate. Re tseba le ho araba. Re tseba le ho araba ntate. Ntho e tenang ka ho fetisa Modimo wa ka, ebile re na le mabaka. Re tseba le ho beha mabaka ka moo ho leng ka re tseba le ho beha mabaka ao Modimo re a reasona. Re tseba le ho reasona. Ke kopa tshwarelo momamedi wa Lesedi FM. Re tseba le ho beha mabaka. Ha re qeta ho etsa ntho re na le re tseba le ho beha mabaka. Ntwe re phapileng lefatsheng mona ha o sa tseba Jehova, kore re phapile, re a phapa, kore wa re beha lefatsheng, wa mmeha motho wa maoto a mabedi, wa mmeha wa matsoho a mabedi, wa mmeha motho lefatsheng ka mahlo a mabedi. Jwale itsa ha o qetela Modimo re fa krone, ha o qetela wa re fa leleme. Ai wa re fa leleme man. Ai Modimo wa re fa leleme hle, wa re fa leleme ntho e nyanyana e senang masapo, wa re fa ntho e kananyana fela e senang masapo, empa ha ai ha. Oh Modimo wa ka, momamedi metsotso e 28 hantle fela ho le ba ho reng ya leshome. Dumela momamedi, ho na le moo ke yang teng ka jeno, mme ke kopa re tlo tsamaye le nna. Ke a kopa re tsamaye mmoho. Ine wena ka mono e re qoi, ke kopa ho fa tshomo ena ya mankodikodi. Mankodikodi e ne le ngaka.
ho thwe batho ba bangata ba ne ba mo tseba le ditjhaba tse ding di ne di mo tseba. O na dula le mong empa o no ke wa bapalla mokgorong wa mankodikodi. Ba re mokgoro wa hae, kgorono wa hae ono o lebelwa ke mashala a hlenneng. Ba re mokgoro wa hae ono o lebelwa ke mashala a hlenneng. Ano watamela mono mokgorong wa hae ono bona mashala a hlenneng. O bona mollo. Ha tswa bula monyako wa hae o no ipotsa hore na o tla tshela jwang mankodikodi. Batho ba neng ba ya ho yena ba ilo kopa thuso. Ba ne ba tseba hore na ba lokela ho reng ha ba fihla ho yena. Ha no tla ho yena o tlo kopa thuso, o no sa re ho mankodikodi a ko ntshebetse, ke tlile mona hore o tlo ntshebetsa. O na sa batle ntho eno, o na sa batle ho utlwa motho ye reng ha tlile ho yena a bue mantswe ya jwalo, ya reng ke kopa o ko tlo ntshebetsa. Jolo ka ha re a bua, ha re nka maeto re ya ho bonkgekge, re ya ho dingaka kwa ke saya mane hanyeo a ilo ntshebetsa. O mankodikodi o no sa tshwalo. Ineire ha o le ngwana Mosotho o tla nkaraba, o no sa tshwalo o mankodikodi. Ha o ya ho yena o no tlameha ho bua ka tsela e nngwe. Dumela mamedi e motle, mametse lenaneo la Makgulong a Matala ka Sontaha bekeng ka jeno. Ha o le tseleng ke a o kopa hape ka boikokobetso bo boholo, hlompha melao ya tsela, kganna hantle. Mo koloi lokelang ho chata teng ha e chate. Poloshia ke o bone, Richmond ke o bone, le wena Lizzy ke o bone. Ke a le bona, mme ke a leboha le wena William ha le ntse le kena mona ho Lesedi FM. Ke leboha ho menahane. Nanki ke a o bona le wena Moses, ke o shebile le wena ngwana Shia, ke na le lona khotso.
Makatleo dumela. Momamedi ke kopa ka jeno o tlo mamele tsomo ena yeo re o fang yona. Tsomo ena ko o fang yona ka jeno o keke wa utlwa kae kapa kae. Me ia o ama, e bua le wena. E bua le malome, e bua le rangwane, e bua le ausi. E bua le moruti, e bua le titjhere, e bua le leqwetha, e bua le moahlodi. E bua le nkgono, e bua le ntatemoholo. E bua le mora, e bua le moradi. E bua le motswala, e bua le motjhana. Ha hona hore o ka fetwa ke lenaneo lena ka jeno, mme ke a o kopa o ka letsetsa le batho hona jwale ba bolella hore ba seke ba etsa phoso ba mamele lenaneo lena ka jeno. Ka mankodikodi. Ba mamele hore na nkgono ha no ya ho yena eno e neng ile ngaka ya neng a tseba ditlakala hore no tlameha hore o reng ha wena hona jwale hore ke a ba ilo ntshebetsa ho yena o no reng ke a mabenkeleng a ke khutla mabenkeleng ke tswela pele o ntse ka hlahela bophelong mohau e ka ba matshidiso a maholo ho wena ha wa lokela ho tobana le mathata a ditjhelete bakeng sa ho lahlehelwa ke mong ka wena o le mong kgodiseha dipolane tsa lepato tsa clientele di lefa kontane horeng tse 24 o ka sireletsa maloko a 13 planning e le nngwe ho kenyeletsa le bana ba bararo ka clientele ha o reke plan fela o fumana phomolo moyeng o tla fumana airtime ya 200 rand ha o kenya claim. Dipolane di fana ka double accident cover mme e kenyeletsa tjhelete ya dipalangwang dijo le ya pulo ya lejwe e nke ka jeno ho bobebe ha ho hlahlobo tsa bophelo ha ho tlatswe diforomo SMS ya lesedi ho 34774 ho 34774 Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo hona le dipolane online le tefello tse tlwaelehileng ha makgulong Semenya Tombstone e fumaneha bophara bohle ba Free State le North West. Sponsored Welcome Flagstone. Re rekisa majwe a granite le e mebala e fapaneng a qala ho 1200 hape re etsa le lay-by. Re etsa majwe a mofuta wa rona ebile le o kopuweng ke moreki. O ka founela kapa WhatsApp 072 736 2756 072 736 2756. Naneo la hao. Tombstone e tla o sebeletsa. Mankodikodi ha o nka leeto ya ho yena tlameha o tseba hore ya o fihla ho yena o ilo reng le wena ka buena o no tlamehile hore o itsebe wena ka buena o itsebe mankodikodi nkgono ya neng a tseba ditaba ha o fihla ho yena o tlo bua le yena ka mathata hao ka boima o no re ho yena ke kopa ho fola ke kopa ho fola una sa batle ha hore ke kopa o mphodise una sa batle ha hore ke kopa o mphodise o no tlamehile hore wena hore ke kopa ho fola ke kopa ho fola
ha o buile jwalo le yena o tla ba re ho wena mollo ke o ntsha ka mollo lehlaba ke le ntsha ka lehlaba e re ha qeta a ba re ho wena o buile taba tseo ke neng ke di batla hore wena o kopa ho fola a ba nka o dudisa fatshe leseleng la hae la mmala wa hae ha o dudisa fatshe mankodikodi a ba re ho wena o kopa ho fola mme a re motho ya tlang ho fodisa le hore o kgone ho fola ke wena a re ke wena motho ya tlang ho fodisa le hore o kgone ho fola ke wena a re ngwana nnaki lefatsheng mona ha ona motho ya tlang ho shapa a o shapele hore ha o fole a re ha ona motho ya tlang ho shapa a o shapele hore ha o fole empa wena o tla shapua ke ho se fole ha hao a re ho se fole ha hao ke hona ho tlang ho shapa ha ona motho ya tla phamisa phafa ha ona motho ya tlang ho phamisa thupa kapa ona molamo a o shapela hore ha o fole a re hayo motho ya kileng a fumana phafa ya hore ha fole ntho e o shapang ke ho se fole ho shapa ho se fole ke mankodikodi eo ntho e o shapang hona jwale e etsang hore ka jeno e ka o kopane hloho e etsang hore o bue o le mong e etsang hore o ske wa itseba o kae ko bane ha o fole o shapua ke ho se fole ntho tseo di bonang hona jwale tseo re ndi a o lelekisa le batho bao ba bonang hona jwale ko bana o fole me ho se fole ho tla o shapa ke mankodikodi eo ha qetile a re o eme tshware le bota o phamise matsoho tshware le bota a re sheba mona kana kwa o tshwarisang le bota te la Paul K se teng sediba motho e mo mmamedi motle ke itse ke tlose mbino tsa mantla santswe la ka ko be ka thoko ka jeno ha ke tsebe rona ka jeno molaetsa wona wa makhulong a matala o humang o fihlile humang
Mankodikodi. Honare. Fola. Hona sa batle hore ho yena ke kopa o mphodise. O na re wena ka bo wena fola. Hona le ntho e kileng ya etsahala bophelong ba hao. Ha o kgone ho fola le hona jwale. Ha o fole. Mankodikodi na re ha o sa fole. Ha o sa fole. Ho se fole hono ho tla o shapa. Ene le tsela eo a neng a sebetsa ka yona a beile leshala mona. Ke tla o jwetsa hore na leshala lena o na etsang ka lona. Ha o ngwana mme o ntso le bohloko le kajeno. Ha o so fole le kajeno. Nkgono ha o so fole le kajeno. Ha o so fole le kajeno. Ntate moholo le wena ha o so fole le kajeno ha o so fole. Malome o ile a ja dikgomo tsa ntatao. O re moena o ile a ja dikgomo ha o so fole le kajeno le montse o leng ho tsona. Ha o so fole. Bothata ba o leng ka re ho bona ke hobane ha o fole. Ha o kgone ho fola. Me Mankodikodi ka jeno hore ho wena pele a ka o sebetsa. Wena ka wena tshwantse o tsebe hore o tlamehile hore o fole. Ha o sa fola. Ha hona ntho a ka etsang. Ha batle hore nkgono mphodise. Ke kopa ho fola. Ha qetile ho thwe ona a dula hantle pela hao mona a dule pela hao. A re ho wena ngwanaka. Seo o na leng sona ke wena. A re seo o na leng sona ke wena. Ke pheto ke tuke shaka. A re seo o na leng sona ke wena. Ha o sa fole. Ho se fole ho tla shapa wena. Ho tla ja wena. Ho tla sotla wena. Ho tla o kopanya hloho. Ho tla o etsa o be le pelo e mpe. Ho tla o etsa o be le pelo e tletseng bothia bolosi. Hobane wena ka bo wena ha o kgone ho fola. Ha o fole hona jwale. Mme wa ka o kgone ho fola. Ke seo ngwana hao a ileng a o etsa sona. Ntate ha o kgone ho fola. Ke seo mosadi a ileng a o etsa sona. Ha o fole. Meqeba leno la hao wa le fetisa, o le isa ho ngwana e mong, ho mosadi e mong. Hobane ha o fole, ha o kgone ho fola. So mosadi wa ileng a o etsa sona, ha o nka ngwana wa motho e mong, o nyala ngwana wa motho e mong, o kore madiano ano o batla jwale a tswele ho mosadi enwa. Le wena mosadi ho jwalo fela. So monna wa ileng a o etsa sona nenne. So manga ileng o batla jwale madiano a tswele ho ngwanena wa motho. Ha o fole. O maine ke a o lata hona jwale ntate wa ka kena. Motho e motle fola. Motho e motle fola. Lemo se a fela ke selemo o sa fole. Ke lemo tse 10, ke lemo tse 30, ke lemo tse 50. O tla bua Mofokeng, o tla bua ngwana Chief, tla bua Maine. Ke kopa o fole. Maine ke nna eo. Maine ke nna eo. Ke nna eo.
ke nna eo. Ngwana mme o tla shwa kotsi fole, o tla nwa dipilisi tsa kgatello ya maikutlo ko se fole. Fola. Wa kula ka jeno kudisitswe ke yena wa kula ka jeno kudisitswe ke yena moratuwa eno wa hao. Mathadingaka ka jeno ke yena. Ha o kgone ho fola man, ha o fole. Fola hle, fola. Fola o tseba o tswela pele bophelong. Fola, ke kopa o fole. Maine Mufuke maine. Fola maine monna Mufuke. Fola. O dutse ka lona qeba leo nako e telele. Fola hle, fola ke a o kopa ka jeno fola. Ona le dinako tseo boroko bo fediswang ke leqeba. Fola. Takatso ya dijo e ka epha ka baka la leqeba. Lenaneo la ka jeno ntate Motaung re habile phelehetso ya selemo sena empa re nyoloha bekeng ena. Ai. Swearing fola hle, fola ke a o kopa. Tena inkile na. Kakata. Tena inkile dilemo. Kopo ya lenaneo lena ere motho wa modimo, ngwana modimo ako fole. Fola ke nako, o hetlile ke nako. Mahlo a hao a sheba kwana le kwana. Ako fola hle. Motaung motho ya ntseng a na le leqeba. Motho a soka ba fola. Utlwa ka potsa hae. Kakata. Motho ya ntseng a lemetse. Utlwa moqoqo wa hae. A keke a bua le wena nako e teletsana pele bohloko ba hae bo nyoloha. Ntate Motaung motho ya soka ba fola. Nako tse ding o na le kgalefo eo motho a sa kgoneng ho e tholoha. Kakata. Wena o nka hore ke motho wa bohale a thusuputswa ke matla bohloko. Hallelujah. E kgalefo ya hae ka re ke ntho e re bitsang therapy. Hallelujah. O leka o itshwasolla empa bohloko bo nyoloha ka tsela ya wa sa hopolang ka yona momamedi. Ha ke tsebe na maneo lena lo fumana o lo ka fola. Empa kopo ya rona ere ako fola hle. Momamedi o keke wa dula bohlokong ka ho sa fele. Ntate Motaung re keke la dula maemong ao letsatsi le tjhaba le le dikena mohlolo Ntate Motaung. Hallelujah. Nana o lena modimo le rometse ka jeno lena. Ore le tlo bua le momamedi hore o elellwe ha o keke wa fola. Ore o tlo fetoha lekgoba la bohloko ba hao bophelo ba hao kaofela. Ho se fole ha hao ke hona ho tlo o shapa. Ntate Motaung momamedi a utlwe re bua ka pholo e sename moyeng wa hao. Fola.
ha o ka wa fola pelong oba ntate Motaung ke karolo e ka hare ha ene le leqeba le ka hodimo Kakata. rena le dintho tse re ka di tlotsang rena le dintho tse re ka di sebedisang ka lena le pelong o fole hle ngwane se fola ntate Motaung ke a tseba re tlotla re botsa molomo wa Jehova empa e re kereme mona re kere eke pelo ya momamedi a ko fole a ko bona hore na ka baka la leqeba le hloyo le se le dutse pelong ya hao dintho tseo di buang ka ba hao sebile bakene le hlong lena la hao ka baka la leqeba le hanang ho fola ntho tse etsahetseng selemong sa 1990 o ntshwa dijebe hona jwale selemong sa 2025 a ko fole ntate Motaung ke bua nnete hore nako tse ding bana ba rona ba nwa dintho ba sa tsebe hore dintho tse re di buang ke ka baka la pain ka baka la leqeba leo rona re sa lefeng chance kapa monyetla. Hallelujah. Wa re ke ba le o le fole ntate Motaung ke kopa o bekang ani ke tlopota ka mo Pota. Ha. Fola. Motaung hona le mme ya soka ba fola hona le ntate ya soka ba a fola hona le abuti hona le morra wa rona hona le morradi wa rona ha ba sofo ntate Motaung ba ya pele mpa ba hetlile morao nako tse di mehato ya bona e tsamaya sokama ka baka la ba le pelo ya bona e ntse hetlile pelo ya bona e ntse bofilwe e tlamme ke le jela bohloko la pain ba hana ho le lokolla ntate Motaung ya bona ba bua mantswana re nkeke ka motshwarela ngwaneso Fola. ha o keke wa neha leqeba leo monyetla wa hore le Fola. o tlo dula o peinela letsatsi le tjhaba le le dikelang Ho se fole ha hao ho tlo o shapa. ntate Motaung ke a tseba ha o tjho jalo so le diqetella 850 le motso le mo re na le potso e le nngwe e re tshwanetseng re botse momamedi wa tshebeletso ya lesedi e fang krediti ya Johane re se re le kgaolong ya bohlano ntate Motaung nako ena e re yang potsong nako ena eo re yang ho yona temana ya bohlano e re bolella hore monna e mong ona mo Kakata. ya kutsing ka dilemo tse 30 meno e le mme Hallelujah. temana ya botshelela re Jesu hammo Maine. a sekane Seka. mme a tseba hobane e sele nako e telele a kula Kakata maine. a re ho yena na o rata ho fola na Yeah. Tate Motaung ke morena Jesu Kristo o botsa momamedi wa tshebeletso ya lesedi na o rata ho fola na Maine. Tate Motaung Bibele re bolella hore monna yena kapa motho yena ona dutse dilemo tse 38 meno e le mmedi a kula empa dutse pela letsa a dutse pela pholo ke utlwa batala hae hore ha ona motho ya nkenya letseng empa morena Jesu potso ya hae ke ena ke maneng ya botshelela hore na o rata ho fola na Kakata. momamedi na o rata ho fola o seng hona karabo yona e teng re fupere hoba nana o lena le rometse ke modimo seng hona hobane hona le momamedi ya soka ba a fola hona le momamedi ya sale a tsamaya ka leqeba sebile e le motswalle wa hae qeba lena o kopha le lona o bua le lona hona le dinako tseo o bona motlotlo wa hae ka baka la leqeba leo a nang le lona ntate Motaung leqeba le etseditse kapa leqeba teng le tshwanetse le fola Hallelujah. eba ha le kana bonahala tshwanetse le fuwe monyetla wa ho fola monna eno ke dilemo a kula ntate Motaung 38 a sekame pela letsa Sekame pela letsa
ntate Motau sena motho wa mo kenya ke taba ya hae hore ha ona motho wa nkenya letse. Hallelujah. Momamedi re a utlwisisa Oi. empa re tshwanetse mo arabela ke Eke. na o rata o fola na. Hallelujah. Na o batla bophelo bo botjha, na o batla dintho di tsamaye hantle bophelong ba hao. Ha ekaba o batla o fola, ntate Motau ke a dumela hona le momamedi ya reng ntate Motau moruti maine ke batla o fola. Theola meokgo la o ka lla hona jwale wa llela hodimo wa theola meokgo hona jwale e tla re ha o qeta ho lla fela ha o qeta ho lla o motho motla o tla fola man fola ba inetsa ma Ntate Motau ha le eba le fola, yes maine bophelo ba hao bo ala o fetoha bo ba botjha oba botjha oba energy ya hao ha e sa le bohloko. kakata Matla hao ha wa sutumelletse bohlokong empa wa sutumelletsa bophelong bo botjha. Ntate Motau ke re eba ha le fola hore tlo utlwa le puo ya hao. Hallelujah. Re tlo utlwa le tsela ya o etsang dintho ka yona. A jwale pholo e se qadile ntate Motau ke shebile nao ha ekaba hore maine nyoloha jwale ke a phaphamala hoba hona le momamedi ya tshwanetseng a fole ka jeno lena re keke ra tloha seyalemoyeng ho ntse hona le leqeba hona le momamedi e re tlotla re mo kuka ntate Motau letsatsi le leng o kile ha bana le monna ya reng a omelletse ditho hanku ntate Motau ho ile ha nka metswalle ya hae e mene hore e mo jara momamedi re tlo o jara ka naneng halala re tlo nka le ntate Motau o tla tshwara ka pele ke tshware ka morao. hallelujah Re o isa pholong ka jeno hallelujah ha ekaba o sa kgone ho ikisa re a o isa pholong. a ko e tshwaraganyane maino ba tshwantse re ema benkeleng tshwaraganyane momamedi re tlo o kakasa ha re no o dumela hore 2025 e fele o sa fola e seng ka makgulong a matala re tlo o kakasa. nakong tsa tahlehelo bophelong mohau e ka ba matshediso a maholo ho wena ha wa lokela ho tobana le mathata a ditjhelete bakeng sa ho lahlehelwa ke mong ka wena o le mong. Kgodisega diplane tsa lepato tsa clientele di lefa kontane ho reng tse 24 o ka sireletsa maloko a 13 planning e le nngwe ho kenyeletsa le bana ba bararo. Ka clientele ha o reke plan fela o fumana phomolo moyeng o tla fumana airtime ya 200 rand ha o kenya claim. Diplane di fana ka double accident cover mme e kenyeletsa tjhelete ya dipalangwang dijo le ya pulo ya lejwe. E nke ka jeno ho bobebe ha o hlahlobo tsa bophelo ha ho tlatswe diforomo. SMS a lesedi ho 34774 ho 34774. Clientele Life ke moabi wa ditshebeletso tsa ditjhelete le mofani wa insurance ya bophelo. Hona le dipehelo online le tefello tse tlwaelehileng. Ngwaneso fola la o le moruti e le hore leqeba lena le teng a o kgone ho fola motho no mo tshepile ke re ke mo o ile o phoqa a utlwisa fola mme fola hle moruti maine o re nako nngwe bana ba qetella ba se ba enwa sedibeng sena sa o se fole fola Mofokeng re ka jeno lena nna le wena hallelujah momamedi ke kopa mo le nteng utlwe siren ya ambulance e tla ho wena bona jwa maine o re njwale man ntate Motau ke kopa hona jwale pele re kara ya kae kapa kae momamedi wa tshebeletso ya lesedi ke kopa o ko tshepahala ena hle ka o kopa hoba ke tseba o momamedi a tshepahala kakata maulinteng ka jeno ha kere o tshware seyalemoya empa ka jeno lena ke kopa maulinteng ha ekaba o kganna koloi ke kopa o e behe ka thoko hobane pholo ya hao e qadile ntate Motau ke a e utlwa moyeng wa ka e utlwa ka hara maqhubu
Yes. Hona le bophelo bo botjha bo qalang hona jwale momamedi kopo ya rona le ntate Motaung ho wena ke Oi. ke bona momamedi ya beha koloi ya hae ka thoko ntate ke o bona ntsolla monna e se be ka thoko e be ka thoko Yes, yes. mani yeme hanyane mamela ausi wena mme khaitsedi ya ka moradi kopo ya rona ke ka jeno ska ba tshwara seale moya. Hallelujah. Ntate Motaung tseba morena Jesu na le dinako tsa masebetsa batho ba nang le bothata bo le bonka tsela tse fapaneng. Nako tse ding ha o tliswa sefofu o na tla tshela matho sona nako tse ding o na tla nka seretse a dube ntate Motaung ha ke tila tlotse mahlo o sebedisa tsela tse fapaneng ka jeno hore o tlotse ba o fola ere ke reng ke tsela e fapaneng Tsamaya maine. mo le teng hona jwale Ha. ya tseba ka nna ba meokgo ya kele ke tla wena ho lokile pholo e qadile E qadile. mahlo Ah, momamedi re kopa o kwale mahlo a hao ah, maine. o santsane o kwetse mahlo a hao hona jwale Amen. re kopa o phahamise diatla se ka ba tshwara seyalemoya ka jeno ha o phahamise matsoho a hao o kwetse mahlo re kopa o shebe karolo eo e tlisitseng bohloko ho wena kwala mahlo a ntate Motaung ke a leboha ha o qeta o tlosa kodilong la tlasa lentswe la rona Yes, momamedi ha o kwetse mahlo o phahamise matsoho re kopa o shebe karolo kapa area eo e lemetseng re kopa o shebe leqeba leo o shebe ntho eo lemaditseng ke bona momamedi wa e bona na o lemaditswe Yeah. Amen. ha qeta o sheba momamedi ha o qeta o sheba leqeba leo Amen. o bone morena Jesu Kriste a bula matsoho a hae Ah. Yeah. ana o hona mo leng teng o butsi ya tlatsa ha ke kopa o bone khanya le matsoho a tlang ho wena re ngwana ka mphepeine ya hao Ah. ka mphe bohloko ba hao ngwana ka mphe leqeba la hao Ah. mahloko ke motho ya tsebang matshwenyeho o tlo morena Jesu re ntate Motaung momamedi o ntsa phamise matsoho Phamisa matsoho. ho na le momamedi ya lokolla bohloko ba hae hona jwale Boyatswa. ntate Motaung ke a tseba o shebile ka leihlo la moya Boyatswa. ke bona boima bo boholo bo tla diatleng tsa morena Jesu Yeah. yes wa fola momamedi Yeah. ke bona momamedi hona jwale a tlohella ntho e nngwe le e nngwe Eh. ho lokile ntate Motaung ke bona momamedi hona jwale Ho lokile. ha qeta o neha morena Jesu e kaka ho na le ntho e tlohileng ho yena e Fola. boima. Boima. leeto la pholo le a qala hona jwale Fola. santsane mo neile Fola. Ah. Yes. Yes. Amen. Amen. ha se rona bohle jwale re kena koloing le wena ho na le re lo mo lata na sa mamelana le wena ho na le a sa utlwang re a mo lata ha re mo lata momamedi re kopa re tsamaye le wena re a tseba ka nna ba bohloko bo qeta ho tloswa matla kgutlela ho wena hona jwale wa phela hona le momamedi ya nang le bopaki ntate Motaung re a ya official page ya rona
ha fana ka bopaki ya bua mantswe yana ka batla ke shwa ke bohloko Whoa. Ha. ka batla ke shwa ke leqeba Hi. kona le momamedi ya kata molokolo wa bona le bopaki bo momamedi Matelo official page ya rona e pa ba o re ba latang ke bana ntate Motaung o sena ka jeno le makidumetse modimo hore nana o lena le sebeditse ka tsela e kgethehileng ona le mme a kata molokolwa ona le ntate a kata molokolwa ntate Motaung ona le ngwana ona le moradi ba kata molokolwa mo re yang teng ke mo more yang teng ke mona Momamedi. ntate Motaung re serele le kgepeng Fola. la makgolo a robedi Ya moruti. Fola. o tlo fola o shofodile ya soka ba a fola a tsebe pholo ya hae sebetseleng ntate Motaung momamedi re serele evangeling ya mareka kgaolo ke ya borobedi ke kopa re ke re latele palena temana ke 20 a nang le metšhemedi ba bebelesere ba nto fitlha bedside jwale ba bang ba mo tlisetsa sefofu ba mo rapela gore a se ame mamedi kgetlong lena motho yena ha ikisa morena Jesu momamedi kgetlong lena yena morena Jesu ha kopana le yena tseleng kile batho ba mo nkileng ba mo tshwara ka letsoho ntate Motaung ha o bala Bibele e re jwale ba bang ba mo tlisetsa sefofu ba mo rapela ba re a se ame re a o isa momamedi o keke wa phela re a hana ka bophelo ba hao Re a hana ka kgotso ya hao re a hana ka thabo ya hao ha hona leqeba le tshwanetseng ho amoha haba monna yena ba le ba mo isa morena Jesu Hallelujah. momamedi le wena re a o isa O tlo fole. o tlo fole. ntate Motaung ha ba fihla morena Jesu mo tshwara ka letsoho tsena ka thoko motse Hallelujah. wona motsona wa bedside ona le mantswe a morena Jesu a kileng a bua hodima o Kakata. nka motho ena o tsena ka thoko ho yena maeba a mang a fodiswa ka ho ka wa etana ko le morena Jesu Ya hle. wa etana ko le modimo Ya hle. batho ba na le dirata Ai man. batho ba na le dikeletso tsa bona Kakata. empa nna e ke tshepang ke ya modimo batho ntate Motaung ha o le kala bohloko ba bang ba ka leka ho eletsa tjena e mong a bua tjena empa modimo ha a bua mmina thoko tsatsi le leng ka utlware jwale pelo e se loka o keke wa ya lekunutung le yena o keke wa bua le yena ya ba ntso tshwana le pelo o bua le yena ntate Motaung monna e re tatang o bua ka yena ena o re ke ntshe ka ra batho e re ko tlose ka motseng e re ko tlose di relativeng ko tlose metswalleng ko tlose di choming tsa hao hobane nako tse di e ba rona a di a o fola ka baka la batho ntate Motaung ke re mmone monna ena momamedi jwale re ne re lata wena ya sakana utlwa lenaneo lena ona le mo nyere mo latang hape ntate Motaung o hopolo re mo re ketang o tloa teng le mo re yang teng Hallelujah. ba fapana Hallelujah. la hae momamedi o tlo utlwa yena tseba la hae ne le pholo una sabone ke bothata ba le tseba la hae ha bone ko le dintho o di etsa fela ha bo yena ntate Motaung bothata ba hae ke bo mme modimo ka ta mo thusa morena Jesu a mo tshwara ka letsoho re serele evangeling ya Luka re a ho Luka jwale wa fitla ho yona wa ibala ka lentswe lena le ileng la tsekiso hodima mollo 8 tselena le ileng la pheo kgaolo ke ya bohlano re qala temaneng ya 17 e supileng leqephe ke 800
8:19 momamedi ha re tsamaye le wena mono hona jwale hena me o tswara moramaine wa matha ke ho yona 8:19 ke Luka mo ka tsatsi le leng Jesu o na ruta ba farisi le baruti ba molao ba tswang metsaneng yohle ya Galilee le Judea le Jerusalema bana ba dutse ho yena mme matla morena ana bonahala ka ho fodisa yaba ho tla banna ba jereng ka diphate motho ya omeletseng ditho ba mo leka hore ba mo ena ka tlung a tla bewe pela Jesu ka baka la bongata ba hlwella hodima ntlo ba phunya marulelo ba theolela ka hare pela Jesu a robetse diphateng tsa hae ha Leno wa bobedi o na le mahlo empa ha una tsitsinyeha maine momamedi atamela kwano le nana o lena wa pele ntate Motaung o na le maoto wa pele maoto a kgona ho mojara empa ha tsebe na ya nteng ke le qeba la ha kakata how ka wa mmotsa hore na o ile ha etsala jwang ka di-pension o ile etsala jwang ka mosebetsi o ile ha etsala jwang ka kgwebana le yona a keke a mpolella o na le maoto empaneng ha tsebe mo a yang teng ntate Motaung ho na ngwana yena bothata ba hae ke bona o na le maoto empa ha bone ma yang teng sharola yela ya mohlankana sekwankwetlha moretsana yela ya na le motho o na le maoto ba impa bophelo ba hae ha bone ma yang teng man yena phapantse hore yena wa bona yena wa bona ha khona o tsisinyeha bona ha una tsisinyeha ntate Motaung o le ngwana ka tang ho romella molaetsa a re moruti maile ke a bona ke na le mangolo a thuto ke na le honors o re montsa a leka hore ha modimo a ka mo thusa fumane masters o tswana hore ke kentse dikopo tsa mosebetsi ke a bona empa ntho mo lengwe ntho ya tsisinyehan moruti maile ntate Motaung ha ke etse ka bomo nna ke wela lehlakoreng lena la ya bona mo sena tsisinyeho ha una bohloko bo tshwana le bo bone o bo sa khone o ya tsa dintho maine o bo sena tsitsinyo pain bohloko ba taba ya tshwaro ntate Motaung e sisinya tumelo no mamedi hanke kene bona tolo ya makhulo ke aizele bohloko ba o rata dintho di etsahale empa di sisa khone o etsahale e sisinya tumelo ya hao yena ntate Motaung haleluya ba mo jaba momamedi tloro jare aba fihla monyako wa sinagoga ba fumana ho tletse ba leka hore batho ba leka ho bua le batho hore ba suthe ba tshwere bokudi motho eno nga re sen anka le se se ikhomela kakata are ha le atla ka nako senki re kekera suthela le rona re emetse morena Jesu amen and amen nako seng ntate Motaung ha o ka wa dula tseleng le nngwe e ditholwana ha o keke wa etsa eto ya ho tla ka option B until further notice ha o suka ha se mantswe ya ka ke mantswe ha o tsatsile le nkile ka utlwa o tshota kakata until further notice yes tonjole banna bana ha ba thola o kwetse ba re option A ha ya sebetsa
Keke ha thusa re eme monyako re lle. Ai! Keke ha thusa re eme monyako re itilele. Keke ha thusa le mati le kwetsweng. Ai! Down le kwetswe. Ntate Matamo keke ha thusa re lle. Ai! Banna bana ba re ha re etse a purple cow. Ke mantswe a ntate thuso Motau. Ba pota ka mora ntlo. Ba hlwella hodimo. Ba hula marulelo. Ba mo theolela. A fihla theoa ka diphate tsa hae. Momamedi ke kopa re ke re shebe mona. Ntate Motau le tseba la monna ena le ne le keke la foka. Ho jaanong o ile a nna a sebedisa tsela e tlwaelehileng. Ba tshwanela ba sebedisa tsela e sa tlwaelehang. Ntate Motau ba mo kenye momamedi ka marulelo a ntlo. Ya re ha lenda Morena Jesu Kriste a bona tumelo ya batho ba mo tlisitseng. Monna yena o tsile ka moo a sa jarwa a itsamaisa. Qetellong nano lena le re le wena o ka fola. Sa kgathaletsa mofuta wa leqeba. Le wena o ka fola. Momamedi re a tseba hore na o lemetse ha kae. A se taba e re tlhodisang mahlo kapo e re nkang hanyane. Empa taba e re buang e leng ya moshwelella ke hore o ka fola. Morena Jesu o tseba maqeba ohle. Morena Jesu ke ngaka ya malwetse ohle. Hore na leqeba le tswile ka baka la mang kapa boemong bo jwang. Lentswe la Modimo le ile la re kgodisa Ntate Motau ha le re yena o iphelesitse makgopo a rona. O nkile malwetse ya rona mme re pholosa ka maqeba a hae. Lentswe leo le ntse le le jwalo ntate ka lebitso la Morena Jesu. Ntate no ka nna wa sebedisana ne o lena. E seng ka tsela ena. Ntate ba neng ba lla. Yes. Ba fotse. Yes. Ba na le leqeba. Amen. Bona jwale le fodile hobane ba file Morena Jesu Kriste bohloko ba rona. Oh yeah. Re thusa Modimo wa ka hore re balehele ho wena. Amen. Ena qalo ya thuso ya rona. Ntate re a leboha ka pholo ya hao. Re rapela ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Yo, Moruti Maine. Hai. Ha. Yo. Ai. Fola. Momamedi. O ka re letsetsa le nomorong ya 086 000 3084 wa ka wa re bolella le Moruti Maine. Wena ha o fodiswe ke emoyeng ke ntho e etsang hore ebe ho se fole ha ha ho ntso ho shapa le ka jeno. Ha o fodiswe ke eng o etsaetseng hle fola. Hey. No. Maine wa tseba ha o sa fole ha o kgone ho tswela pele mofokeng. Ntate Motau eta nako shebane o nne sa leqeba. Ya. Ha o kgone ho tswela pele. Ha o kgone le ho hatela pele bana ha wa fola. Ntate Motau hona le matla a ho hulela morao. Yes. Ho ba qeba lena ha le qete ho etsa la ke leqeba la maobeng la maoba. Yes. Hallelujah. Hello. Jwale hona le matla a ho hulela morao. Hello. Mme Ntate Motau. Hore ke tsela ho fo. Ha se nako a bo re ke shebile nako ho re na le mantswe a reng nako ya fodisa e bua ka Senyesemane. Empa nna ke le Moruti Maine ke re kgetho o fole ya fodisa. Ha o ka ma wetsa kgetho Ntate Motau hore Maine ke tshwere momamedi mohaleng mona o re be ka re ka agela go fola ka hara lelapa la hae. A re lelapa la hae a le kgone ho fola. Ke motho wa ntate ya llang jwalo. Ke motshwere mohaleng. O re ha le fole. O re ha le fole, o re ha le fole. Ate Allah re lapa la hae ha le fole. Momamedi tsebe hore ruri o imetse. Yeah. Ntate Motau re le lapa le fole. Le hloka re dule fatshe re bue. Empa pele re bua. Hello. A re ke re consult Modimo.
hoba o re tshwarela letsatsi le ke le ka utlwa motho e mong a re yena ha so ka ba utswa letho ha so bolae motho empa nda Moramaine e tshware re tshware re tla bona bekeng e tlang. Amen. Mo mamedi ke tshebeletso jwale ke fumane ke ena. Ke a leboha bana beso. Ai phahamisetsang ho Jehova meho ya lona ya thabo lona kaofela ba lefatsheng sebeletsang Jehova ka nyakallo le itlhahise pela sefahleho sa hae ka dipina. Fola William Hobane Jehova ke modimo. Mama Fahla. Wena keletso Khoni Mutsidi sihle Fola Nanki re a leboha. Lebo Dibie William Mokoto Musalanja, thank you. Martin Lawrence, amen. Nanki, amen. Ellen Chabalala, Ndate James, Godfrey, Wenam Nankis, Fola, Lebo, Fola, Realeboa, Taje, Realeboa.